Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фарас сӕйраг ӕмӕ ӕртӕ та уӕлӕмхас фарсты уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Хорз лӕвар азы райдианы ӕхцай бинонтӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕрзарӕзт фатерты. Студентты бӕрӕгбон. Куыд цӕттӕ кӕнынц ацы бӕрӕгбонмӕ сӕхи паддзахадон университеты студенттӕ? Кадрон ивындзинӕдтӕ, сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон пособитӕ ӕмӕ студентты социалон стипенди фӕфылдӕр кӕнын, стӕй ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Хӕцы райста науӕдзхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Хицауады ӕмбырды дзырд цыд куыд кадрты, афтӕ социалон фарстыты фӕдыл дӕр. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фараст сӕйраг ӕмӕ ӕртӕ та уӕлӕмхас фарсты, бавдыста сӕ финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Фыццаг фарст уыд ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды паддзахадон службӕ Югсельхознадзоры къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕгӕй Гуыцмӕзты Маирбеджы снысан кӕныны фӕдыл. Вношу на рассмотрение правительства проект распоряжения правительства о назначении Гучмазова Маирбега Владимировича на должность заместителя руководителя службы государственного ветеринарного и фитосанитарного надзора Республики Южная Осетия. Мӕргъиты Алан боны фӕткмӕ цы дыккаг фарст рахаста, уый та уыд ноджыдӕр ма йӕхицӕн иу хӕдивӕг Ӕлборты Таймуразы снысан кӕныны фӕдыл. Ну, Таймуразович рагӕй зоны. Ну, своих людей он прекрасно знает, свою работу знает давно, сейчас шикусь уже. Ну, с его опытом работы, я думаю, что он поможет и руководителю, и всей службе сельхознадзора, чтобы наладить там работу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий доклад бацӕттӕ кодта йӕ хӕдивӕг Плиты Агуындӕйы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл, парламент профессионалон ӕмвӕзадмӕ кӕй рахызт, уымӕ гӕсгӕ. Вам предлагается проект распоряжения об освобождении Кирилла Агунды Феликсовны от занимаемой должности первого заместителя Министерства здравоохранения и социального развития в соответствии с переходом на работу в парламент на профессиональной постоянной основе. Кирилл Феликсовна, как всем известно, занимала должность первого заместителя профильного ведомства и одновременно является депутатом парламента Республики Южная Осетия, в связи с чем дальнейшее пребывание на занимаемой должности противоречит правовым законодательным актам. В соответствии с этим мы выдвигаем ее проект распоряжения на согласование. Закон не дает это право вернуться, и работодатель должен ее... Аппарата Министерства здравоохранения будет упразднена. А тогда куда она вернется? И будет предложена должность, которая на данный момент будет в большей степени соответствовать должности, с которой она уходит. Очень спорный вопрос применительно к должностям, которые назначаются не непосредственным руководителем, а вышестоящими органами. И Трудовой кодекс прямо оговаривает, что на эти должности не распространяются те гарантии и нормы, которые есть для простых работников. В первую очередь касается министров, руководителей всех комитетов органов и их заместителей. Они назначаются не руководителями органа, а вышестоящей организацией. Соответственно, их гарантии не распространяются. Что касается конкретно депутатов, да, депутатам гарантирован возврат в организацию, учреждений, предприятия. Но помимо этого у нас есть конституционный закон о правительстве, который предусматривает, что заместители министра, невзирая ни на что, назначаются правительством. А это конституционный закон вышестоящий. Кроме того, все-таки и в России, мы изучали специальную практику, были ли случаи, когда за министром или заместителем сохранялась должность в связи с тем, что человек перешел в парламент или на другую избранную должность. Как правило, не сохраняется. Человек просто уходит, не сохраняя эту должность, он просто уходит, потому что в любом случае гарантия как таковая, в данном случае она действует. Хицауады рабадты ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр раразмӕ кодта ноджыдӕр дыууӕ доклады. Сӕ иу уыд, 16 онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон пособиты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. 2011 азы 30 апрелӕй хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Детей с 1 января с целью усиления системы социальной поддержки семьи, материнства и детства. В пояснительной записке указано о том, что в настоящее время ежемесячная выплата пособия на рождение ребенка была установлена на третьего и последующего детей в размере 2000 рублей. С 1 января предлагается на каждого второго и последующего детей до достижения 1,5 лет. И второй проект постановления. Дыккаг фарст та уыд дыккаг ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон пособитӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. Установить с 1 января ежемесячное пособие в размере 200 рублей на каждого ребенка в возрасте до 16 лет, учащимся высших образовательных организаций до окончания ими обучения. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты паддзахадон унитарон куыстуат Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты ведомствойы дӕлбардзинад фӕивын ӕмӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты дӕлбар бакӕныны фарстмӕ дӕр. Я не предлагаю переподчинить его, потому что объективной необходимости в смене ведомственной подчиненности я, честно говоря, не вижу. Предприятие, которое изготовило пищевую продукцию, как бы целесообразнее было бы передать его под ведомство комитета промышленности. В отношении хлебоприемного завода они близки по своим значениям. Я думаю, что большой такой ошибки не будет, если мы сделаем такую передачу, как она сейчас оформлена. Самое главное, чтобы как бы это все работало. Я так считаю. А так принципиального значения такого нет. Раразмӕгонд ӕрцыд фарст паддзахадон ахуырадон уагдон Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрады дӕлбар бакӕныны фӕдыл дӕр. Особых не требуется. То, что есть, на его, то, что выделяется на его содержание, вот с этим содержанием мы его и забираем. На сегодняшний день в Ленингорском детском доме воспитываются 26 детей из разных районов республики, в основном из Ленингорского района. Это, безусловно, дети, которые оказались в трудной жизненной ситуации. Где-то у них нет одного родителя, где-то есть оба родителя, но семья находится в очень тяжелом положении материально. Переподчинение Ленингорского детского дома непосредственно под наше ведомство, оно обосновано, потому что позволяет оперативнее решать вопросы, связанные с устройством детей в данное образовательное учреждение. Ну и к тому же, если мы в скором времени примем закон об опеке и попечительстве, то это тоже, да, позволит нам оперативно решать подобные вопросы. Наименование этих ленингорских детских садов, там, когда надо, там написано Ленингорское дошкольное образовательное учреждение. Это речь как раз об этом. Постановление правительства есть. Вот я говорю о постановлении 12 года о подведомственности. И там наименование не детский сад идет, а детское Ленингорское дошкольное образовательное учреждение. Это детский сад. Да, но постановление у нас идет такое наименование. Когда надо привести что-то с чем-то в соответствие. У меня просто вопрос личного характера относительно постановления. В этом постановлении подведомственности отсутствует вообще Министерство образования, Министерство экономического развития. Это у меня или вообще в целом такая ситуация? Уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг сӕрмагонд ахуыргӕнӕндӕтты боны хайады студенттӕн сӕ социалон стипенди фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл доклад сарӕзта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Размер этой стипендии должен быть установлен правительством в соответствии с пунктом 8 статьи 36 закона об образовании, пунктом 2.6 положения о стипендиальном обеспечении. Поэтому мы это сейчас выправляем и устанавливаем с 1 января 2018 года размер ежемесячной социальной стипендии в сумме 880 рублей. Согласно закону об образовании, закону об образовании написано не социальная стипендия, а государственная социальная стипендия. Вот благодарю. Ӕмбырды ма дзырд цыд ӕндӕр уӕлӕмхас фарстыты фӕдыл дӕр. Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Фатертӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты бындуронӕй. Ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагмӕ Октябры уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕххӕст сӕ бӕллиц. Ӕхсай бинонтӕ ӕввахс рӕстӕджы цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног арӕзт цӕрӕнуӕтты. Ацы фатертӕ ныридӕгӕн официалон ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты администрацимӕ ӕмӕ куыд уӕрст цӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы цӕрӕн фонд фӕфылдӕр ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтадӕй. Октябры уӕнгыл 137 ӕмӕ 139 хӕдзӕртты цалцӕг кӕныны куыстытӕ фесты. Бӕстыхӕйтты официалон ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты администрацимӕ ӕдыппӕтӕй 60 фатеры. Цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг уой ӕмӕ цӕрджыты циныл кӕм ӕппӕрст ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй горӕты администрацийы кусджытӕ басгӕрстой алы квадратон метр дӕр. Бабӕрӕг кодтой хъармгӕнӕн, дон ӕмӕ газы ифтонггӕнӕн системӕтӕ куыд кусынц, уый. Уый фӕстӕ фатерты дуӕрттӕ ӕмӕ фыццаг уӕладзыджы рудзгуытӕ сыхгӕдтой, цӕмӕй сӕм йӕхи фӕндӕй цӕрынмӕ мачи балидза. Бӕстыхӕйттӕ хъахъхъӕд цӕуынц иудадзыгӕй, ӕвӕрд сӕ ӕрцыд видеокамерӕтӕ дӕр. Реконструкцигонд хӕдзӕртты раздӕры цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы сӕ ног цалцӕггонд фатертӕ ӕрцӕрын. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы цӕрджытӕн сӕ иу хай ӕрцард цӕгаттаг микрорайоны. Уӕд цалдӕр бинонтӕ не сразы сты уырдӕм цӕрынмӕ ацӕуыныл ӕмӕ рӕстӕгмӕ кӕм цӕрой, уыцы фарст аскъуыддзаг кодтой сӕхӕдӕг. Уорӕн райдайдзыстӕм чиджы сӕрды адӕмӕн. Куыд ӕй зонут, уыдон Ирыны онг сӕрдӕстӕ маневренный фонд кӕй хуыдтам, уӕлӕ Северный микрорайоны уыдженцын ус адӕмӕн Иисусы бар кӕд сӕ нӕ фӕнды рахизын ас хӕдзӕрттӕм, уӕд баззайдзысты фӕстӕмӕ сӕ бынӕтты. Чи сӕ йӕ зӕронд фатермӕ Михомат казной ныффысса, Северный маневренный фондӕй кӕнудта йӕ зӕронд квартирӕ хъомӕсад каскӕна письменно. Ахӕм стӕр нӕ баджыстӕм, цӕмӕй уым дӕр баззайой ӕмӕ ноджы уӕлдай квартирӕ райсой. Уый тыххӕй мӕнӕ ис тынг бирӕ тыхст адӕм, уыцы тыхст адӕмӕн дӕр хъуамӕ сӕ уавӕры босӕн. Мӕ сын нӕй гӕнӕн, абон мах уыцы дӕр базӕм, цӕмӕй дыгай квартирӕтӕ кӕмӕндӕр баззайа. Сымаджы баззайа фатертӕй, уыдон та лӕвӕрд ссӕуджыстӕ ӕвсы сыппар этаж кӕй райхӕлдтой ӕвсы сӕрджытӕн. Цхинвалы администрацийы цӕрӕн хайады кусджытӕ ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой цӕрджыты сӕ фатертӕ ӕрцӕрын кӕныны хъуыддагмӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, бӕстыхӕйтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уымӕ. Ӕрцыдысты ӕмӕ-иу сӕ хъус дардтой куыстыты процессмӕ. Ныр стыр цинимӕ здӕхынц сӕ хӕдзӕрттӕм. В северном микрорайоне, конечно, хорошо. И природа, и все. Но все-таки лучше переехать туда, где ты столько лет прожил, где родились и выросли твои дети. И, конечно же, я очень хочу переехать. И я очень рада, что вот такие дома построили. И, ну, просто я была там, внутри была, и мне там очень все понравилось. Прекрасно все отремонтировали, прекрасно все сделали. Спасибо большое, конечно, нашему руководству, нашему государству, что вот у нас будут такие дома. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ацы дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй райдыдтой 2015 азы уалдзӕджы. Объекттӕ хаст ӕрцыдысты инвестицион программӕмӕ. Уӕллаг уӕладзгуытӕн цалцӕггӕнӕн кӕй нал уыд, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон уӕллаг 40 уӕладзгуытӕ сисын ӕмӕ иннӕ фондз уӕладзыджы капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Ацы хӕс сыххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ «Алфазар». Ӕппӕт фатертӕ дӕр цалцӕггонд ӕрцыдысты бындуронӕй. Цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цардуагон уавӕртӕ. Алы фатеры мидӕг дӕр ӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд хъармгӕнӕн системӕ. Астӕрдтӕ сты ламинат ӕмӕ плиткӕйӕ. Систыл бандӕгътой обойтӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты хинӕн хатӕнтӕ дӕр. У нас произошла, значит, передача, официальная передача уже администрации города. Они приняли уже на свой баланс. Ну, нами были произведены работы по отделке помещения. Материал использовался самого лучшего качества. Вот с тем расчетом, чтобы, когда люди вселятся, чтобы они не переделывали ничего. Прибавилось два балкона, значит, на двухкомнатную квартиру. Это размерами 1,5 на 4 метра, 6 квадратных метров. И на 2, это уже 12 квадратных метров, значит, увеличилась двухкомнатная квартира. На трехкомнатную квартиру прибавилось, один балкон прибавился, тоже такого же размера, 6 квадратных метров. Ну, можно там использовать уже по-разному эти балконы. Они утеплены. Я сразу скажу, вот эти балконы, можно их применять под жилье. Вот детскую комнату, плюс еще балкон, и уже добротная комната получилась. Снаружи была произведена, значит, термоизоляция, достаточный слой термоизоляционного слоя, пароизоляция, гидроизоляция. И сейчас в этих квартирах до этого, если люди жаловались, что им холодно в этих квартирах, ну, бетонные дома, естественно, сейчас уже в данный момент можно зайти и тепло, и уютно. Рӕсугъд нырыккон фондзуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн дӕр ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ хицӕуттӕм. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамататы Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ныхас цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг территориты уавӕры фӕдыл. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарс дарддӕр дӕр архайы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим халыныл. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у, арӕнгӕрон нысан Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй кӕй фехстӕуыд. Был опять случай обстрела Югостинского пограничного знака в районе сел Нижний Коркула и Нижний Отрев. С грузинской стороны там вблизи находится селение Плау. Югостинский пограничный указатель был обстрелян нарезным оружием. И мы обратили на это самое серьезное внимание, поскольку это третий случай за последние месяцы. И мы призвали участников женевских дискуссий и с грузинской стороны, и международных наблюдателей с тем, чтобы они предприняли усилия к тому, чтобы впредь такие вещи не допустимы, ибо они могут осложнить ситуацию. Мы также обратили внимание участников на то, что в последнее время опять были случаи незаконной вспашки земли на югостинской территории, то есть в районах, прилегающих к государственной границе, это в нескольких местах в Знаурском районе. И в этой связи мы еще раз подчеркнули необходимость проведения обозначения линии государственной границы на местности. То есть Джиоты Мурат ма комментаритӕ радта, ӕрӕджы Гуырдзыстон америкӕйаг системӕ Джавелин кӕй самал кодта, уый фӕдыл, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарс йӕхи хотыхджын кӕны алыгъуызон хӕцӕнгӕрзтӕй ӕмӕ уый катайы ӕппары Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады. Очень активно Грузия продолжает сотрудничать с НАТО. Идет укрепление позиций НАТО на территории Грузии, в том числе обеспечение Грузии различными видами вооружения. И мы всегда на уровне женевских дискуссий этот вопрос поднимаем как очень опасный фактор, который может создать непредсказуемую ситуацию в регионе в целом. То есть мы считаем, что опасное сближение Грузии с НАТО является фактором дестабилизации в регионе, фактор, который должен вызывать обеспокоенность всех, кто заинтересован в мире и стабильности в регионе в целом. Ведь Грузия закупает не только оборонительные вооружения, но и наступательные вооружения, и учитывая, что неоднократно и грузинские вооруженные силы, которые подготавливались американскими или другими натовскими специалистами, и вооружения, которые обеспечивала Грузию Соединенные Штаты, использовались против Южной Осетии. Естественно, это вызывает у нас большую обеспокоенность. Мы каждый раз об этом заявляем. Паддзахадон университеты ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Ӕппӕт фарстытыл дӕр ныхас цыд университеты ректор Тедеты Вадимӕн йӕ фембӕлды рӕстӕджы студенттимӕ. Ректор ма лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта фӕсивӕды цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Фембӕлд уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ студенттӕн арӕх вӕййы фембӕлдтытӕ. Ацы хатт та фембӕлд уыд студентты боны цытӕн. Университеты ректор фыццаг рады арфӕ ракодта студенттӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын фехъусын кодта, паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы 25 январы уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт. Тедеты Вадиммӕ студенттӕ лӕвӕрдтой сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Уыдон уыдысты алыхуызон, фӕлӕ сӕйраджыдӕр уыдысты паддзахадон университеты райрӕзты фӕдыл. Студентты советы сӕрдар Габатты Альберт цымыдис кодта паддзахадон университеты. Университеты ног бӕстыхайы ахуыры процесс кӕд райдайдзӕн, уымӕ. Ректор ын баныфсӕвӕрдта, зӕгъгӕ, цы чысыл проблемӕтӕ ма сын ис, уыдон аиуварс кӕныны фӕстӕ. Тедеты Вадим ма фехъусын кодта ноджы иу ӕхсызгон хабар. Ацы бонты телекомпани Осетия Ирыстон-ы генералон директоримӕ бафыст кӕй ӕрцыд бадзырд, кӕцыйы фӕлгӕты Йогу ТВ-йӕн ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 3 минуты эфиры рӕстӕгӕй. Ныр Осетия Ирыстон-ы каналыл ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон университеты цард. Тедеты Вадим радзырдта, фӕстаг рӕстӕджы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бирӕ бадзырдтӕ кӕй бафыстой Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхазы, Приднестровӕйы, Донецкы республикӕты раззагондӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Ацы хъуыддаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн фадат дӕтты кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн. Дзырд цыд, паддзахадон университеты къулыл тырыса раст ӕвӕрд кӕй нӕ, уый фӕдыл дӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл арӕх дзырд цӕуы социалон хызӕгты, ӕмӕ уый ныллӕг кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны статус. Почему до сих пор это не поменяли? Я объясню, Аля. Дело в том, что если вы заметили, вот где фасад главного здания, там сверху герб, а внизу надпись Юго-Осетинский государственный, вернее, на осетинском, Хуссар Иристоны паддзахадон университет. И вот там есть небольшое расстояние между гербом и вот этой надписью. Это специально, чтобы туда еще добавить надпись Тыбылты Александры номыл. Поэтому вот такое. А что касается, и поэтому эта бригада, она приедет. И чтобы уже отдельно не приезжать именно из-за того, чтобы поменять флаги цветами, они все это сделают разово. Вопрос на контроле, и по-любому мы туда не перейдем, если это не будет поменено. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕй кусгӕ Тедеты Вадим йе стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайы, ахӕм фарстмӕ бацымыдис кодта студенткӕ Медойты Аннӕ. Вадим Ботазович, что вы считаете своим главным достижением на посту ректора ЮОГУ? Что нам удалось сделать многое и ставить одно из наших достижений на первую позицию, а другие на вторую и третью я бы не стал. Но вы должны понять самое главное. Нету ни одного достижения у ректора, который бы он добился сам единолично. То есть без сплоченной команды сотрудников, без вашей помощи, вот все достижения, которые есть, я уверен, еще будут в мое ректорство, это все благодаря коллективу. А так достижений, если даже их так можно назвать, их много. Фембӕлды хайад райстой паддзахадон университеты музыкалон ансамблы уӕнгтӕ дӕр. Тедеты Вадим банысан кодта сӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ног бӕстыхайы ансамблы куыстӕн арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ президент Бибылты Анатолий стыр хъусдард кӕй здахы паддзахадон университеты размӕцыды хъуыддагмӕ. Вы знаете, как президент, какое внимание президент уделяет нашему университету. Об этом говорит и тот факт, что в конце прошлого года президент объявил о увеличении стипендиального фонда. И если ранее именные стипендии президентские были в размере 5000, то уже с этого года президентские стипендии, даже не с этого, а с 1 сентября президентские стипендии будут в размере 7000 рублей. Фембӕлд ацыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕрты. Ацы рӕстӕджы студенттӕ ректоры цардӕй базыдтой бирӕ цымыдисон цаутӕ. Кокойты Анжела, Кодзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ паддзахады архитектурон символтӕй сӕ иу телерадиокомпани Иры бӕстыхай ӕмӕ йын уыд хисӕрмагонд эмблемӕ дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы бахъыгдард ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ иумиагӕй телеуынынады бӕстыхай дӕр. Ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ ацы эмблемӕ цӕуы реставрацигонд. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры директор Чилӕхсаты Георгийы инициативӕмӕ гӕсгӕ реставрацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд телеуынынады бӕстыхайыл ӕддаг фарс цы эмблемӕ конд уыд, уый. Сделать герб телевидения в своем историческом виде, как он был. К сожалению, не знаю, потеряна была вот эта часть каркаса. Внутренняя осталась, а эта часть была потеряна. Сейчас мы делаем ее из железа. Каркас из 15 трубы состоит, остальной лист по бокам состоит из двойки листа. И наружная сторона, которая была, ну, чеканка, которая была, она из гофрированного листа сейчас состоит. Но основные работы уже завершили мы. Сейчас остается там по мелочи еще, да, какие-то работы закончить и приступаем уже к покраске ее. Исторически, кроме чеканки, все будет так же, как было раньше, то же самое один в один будет. Кроме фотографии, и то сохранилось только одну фотографию, ее предоставили нам с телевидения, и масштабирование сделали с фотографиями ее. И то есть размер ее будет тоже, наружный диаметр будет 3 метра. Эмблемӕ арӕзт ӕрцыд 1999 азы телеуынады бӕстыхай уӕд уыд радиойы хӕдзар. Уыдис тымбыл, ӕрхуы ӕмӕ латунӕй конд. Астӕуӕй дзы уыд картӕ. Картӕйыл уыдис радиойы цӕджындз, кӕцыйӕ фӕйнӕрдӕм цыдысты уылӕнтӕ, ома сӕ фӕйнӕрдӕм лӕвӕрд цыдис информаци. Цӕджынджы бын фыст уыдис Цхинвал. Уымӕ Цхинвалӕй ссыдис фӕйнӕрдӕм информаци, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны арӕнтӕ нӕ, фӕлӕ арӕнты ӕддейӕ дӕр. Эмблемӕ уыдис тымбылгъуыз, йӕ кӕрӕттӕ уыдысты куыд орнамент, афтӕ уыдысты хицӕн хуызӕгтӕ. Уыдис сӕрдаджерад, ахуырады скъолаты хуызтӕ, хъӕуы хӕзоды хуызтӕ, алы хуызтӕ. Уый тыххӕй ма информаци вӕййын байда бирӕвӕрсон, афтӕ ӕвдыста ма радио дӕтты бирӕвӕрсон информаци. Алы горӕтӕн дӕр ис йӕхи архитектурон символтӕ. Цхинвалӕн ахӕм символтӕ уыдысты паддзахадон драмон театр, парламент, уый уӕды рӕстӕджы уыд облхӕсткомы хӕдзар, радиойы хӕдзар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тынг ахсджиаг хуызын уыдис, мӕ-иу бирӕ хатт кӕцымӕдӕр башест хатт ӕрвазджытӕ, тагон уазджытӕ мӕхӕдӕг федтон иу хатт ОБСЕ ӕрбашест делегацимӕ, нывтӕ дӕр фӕистой, сӕхӕдӕг мын слӕудысты, сӕ фӕстӕ куыд уыди, афтӕ эмблемӕ, афтӕ сӕхи нывтӕ фӕистой, ӕмӕ сӕм кастис, цымыдисӕн тынг кастис уый хъуыддаг. Уыцы эмблемӕ пырх ӕрцыд 2000 азы гуырдзиаг агрессортӕ нӕм куы рбабырстой, уӕд. Хӕсты азарӕй бафхӕрд ӕрмӕст эмблемӕ нӕ, фӕлӕ ма телеуынынады бӕстыхай дӕр ӕнӕхъӕнӕй. Мӕ фхӕрд баййӕфта мӕ туманы пырхы стенӕй дӕр схъӕлсӕггӕнӕн куысты лӕууыц, уый тыххӕй райхӕлдтам Челӕхсаты Георгийы инициативӕмӕ гӕсгӕ иумӕ хорз хӕзарджын федтам ис хъуыддӕгтӕ ис сахуырмӕ, уый хъуыддаг уый ницы нӕ ныууагъта ӕнӕркастӕй. Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн директор, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг уыдӕттӕ нӕ ахъуыды кодтон, фӕлӕ Георгий хъуыды кодта сомбон та хъаджы сног кӕнын алчидӕр мӕ традицитӕ ног кӕнынмӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕтӕ бахъахъхъӕдта, мӕ фӕрсы йӕ бындур, йӕ конструкци баззадис. Эмблемӕ сарӕзта зынгӕ ирон нывгӕнӕг, скульптор, ӕхсӕнадон архайӕг Къӕбысты Ацӕмӕз. Хъыгагӕн, Ацӕмӕз фӕмард знаджы къухӕй. Эмблемӕ арӕзт куы рцӕуа, уӕд ӕрмӕст абоны бонӕн нӕ уыдзӕн ӕвдисӕн, фӕлӕ ма уыдзӕн номарӕн. Цы истори уыд уымӕн дӕр ӕмӕ сӕрмагондӕй ацы адӕймагӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы Четиагы хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты политикон парти Иугонд Ирыстон-ы сӕрдар Тадтаты Аламмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна хъӕуы фӕндаг сцалцӕг кӕнынӕн. Фӕндагыл цалдӕр раны хъӕуы хуыр ныккалын, фӕлӕ ма дзы ис ноджы проблемон фадгуытӕ дӕр. Сӕйраг фӕндаг иу бынаты ралӕбыры мит ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕджы, ӕмӕ йыл ахизӕнтӕ дӕр нал вӕййы. Парти Иугонд Ирыстон-ы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕнгтӕ райдыдтой фӕндаджы проблемон бынӕттӕ хуыр калын. Кӕм лӕбыры, уым та фӕнд кӕнынц бетонон плиткӕтӕ сывӕрын. Фӕстӕдӕр фӕндаг капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Знауыры районы администрацийы тыхтӕй. Чъисагмӕ фӕндаг нӕ сӕвджын, машинӕ нӕм нӕ сӕвджын, асиаздон арӕзт куы нӕ рцӕуа, уӕд. Мӕ мӕнӕ ӕрӕвнӕлдтой, мӕ сын бузныг зӕгъӕм, Тадтаты лӕппуйӕн. Райдыдта уый, махӕн Знауыры администрацийы хистӕр ныфс бавӕрдта мӕ ныфс ис, Къаплемонтӕ кӕй скӕнджысты уалдзӕгы нӕ фӕндаг и. Асиазолӕй цъус аремонт кодтой кӕмдӕрты нӕ, фӕлӕ уалдзӕгы дзӕбӕх саразысты вӕдджын мын фӕндаг дзӕбӕх уыди, ныфс нӕ ис. Фӕндӕгтӕ зӕллаг уавӕр кӕй сты, уый тыххӕй хъӕутӕ ихсийы. Конд фӕндаг нӕ, фӕлӕ хотыр бакӕнут, фӕлӕ дымгӕ радӕм ауедтӕмӕ нӕ рухс баззайын байдагъам афтӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн уӕд нӕм ус хъуыддаджы дӕр сӕ хъус ӕрдарат афтӕ. Бацахстой призон бынӕттӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг боксертӕ Стъараполы уагъдцӕуӕг ерысты равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы первенствомӕ боксӕй ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕлахизимӕ. Ахӕм у боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгты сӕйраг нысан. Ныр дӕр та фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ бацахстой Стъарапъолы уагъдцӕуӕг ерыстӕ. Уӕрӕсейы фыццӕгтӕм хайад райсыны нысанӕн уыдон уыдысты ӕвзарӕн ерыстӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Фыццаг бынат нын чи рцахста Гагиев Гурам. Финалист, дыккаг бынат рцахста тыхджын дзӕбӕх лӕппу. Мы уверены, что кӕндзыстӕм СКФО-мӕ. Это тоже выход на Россию. Кокоев Аслан бакуыста лицензия на первенство России. Уый уыдзӕни мӕнӕ марты. Марты кӕсымӕ, конечно, хуыздӕр босӕттӕ кӕнджыстӕм, ноджы хуыздӕр. Кокойты Аслан ахӕм ерысты хайад иста фыццаг хатт ӕмӕ йын аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд. Уый ӕнцонтӕй фӕуӕлахиз йӕ дыууӕ ныхмӕлӕугыл дӕр ӕмӕ ныр хайад исдзӕн Уӕрӕсейы ӕвзӕнгты хсӕн фыццӕгтӕм ацы аз мартъы мӕйы. Дӕн Суворовский областы, Ставропольский край. Мӕ дыууӕ хыл фӕдӕн гимнастрасийы. Мӕ рамбылдтон. Мӕ йын мӕхи цӕттӕ кӕнын первенство Россиимӕ. Отбор мын уыдис. Мӕ Российӕ хъуамӕ рамбулон, цӕмӕй Европӕмӕ ссуон. Не мбӕстӕгтӕ Уӕрӕсейы чи цӕры, уыдонӕй бирӕтӕ ӕххуыс кӕнынц нӕ спортсментӕн. Не мзӕххон адӕм Джискӕдоны нӕм фӕкӕсын байдайынц. Нӕмӕнгӕй мӕ цӕфӕнды бузныг зӕгъын, уый у Плиты Роберт, уый у Козаты Таймураз. Мӕ ма нӕм Беслӕны тренертӕ дӕр фӕкастыстӕм Кокойты Игорь ӕмӕ Кокойты Хъазбег. Мӕ уыдонӕн дӕр фӕнды бузныг зӕгъын. Ныр ӕвзонг боксертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц боксӕй Уӕрӕсейы фыццӕгты бынӕттӕм. Рӕстӕг сын ис дыууӕ мӕйы, ӕмӕ сӕ ныфс ис фӕстӕмӕ уӕлахизимӕ рыздӕхынӕй. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.